Asante sana. Aya, mbuya mono sana. Naki mwateba? Naki mwateba? Naki mwateba? Naki mwateba? Egento ntamanya, gwantamwa eyio gose neyane, eya Ruto kera taiyo igaa, inche tinkomotebia, tari uncle yane, tari tata, tari mama. Kagocha igaa, kagocha igaa, ache erwanerere, ntoigwanaine? Kagocha igaa ache erwanerere, onye takwerwanerera, inwe komotereria. Inche neyane nkogenda eya gatato abana baminto gaki inche ntige inche inche tiga konya gochandeka inche eyane neya gatato nkogenda bono. Eyio yaye mokonya goteba inche nentakana tiga konya gonchanda tata inche ntige ebinto ebi mokonya gokora igaa. Ere buya gose ere bobe? Gose mwateba William Ruto? Gose William Ruto mwateba? Ekero okondigereria inche William Ruto? Inche naki nkorokwa? Inche naki nkorokwa? William Ruto kagocha igaa, motebie ebi mokomotebia, mokure igaa igoro ya one term, akime inche tinkogechigu pi inche bono. William Ruto tari mokane, William Ruto tari momura ominto, William Ruto tari mo nki okonya gocha? Naende mbatebi, mbatebi egento kende, noche omwana oyo ominto okorokwa Fred Matiang'i, inche na Fred Matiang'i etokorua ewodi eyemo. Manya inwe mwensi mamore igaa, intwe abagirango tore aa. Inche nere, kwanza oyo ne cousin yane. Nabatebi nebarara. Ere buya gose ere bobe? Oyo ne cousin yane, ngocha are igaa abatebi gose akane. Bono mokonya gotobangera omochie oito ntomaete naki togokora ebinto biaito, nimanyete naki ngocha gokora, nimanyete omochie oito naki okoba, nimanyete naki nkorosia enyomba yaito, egenderere gochia motwe abwe. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Omwa, mama omwabo Fred aaruete ekenyoro ekemo kia minto, sobo ng'umbu ere aria, na seito ekeng'umbu eke. Tiga gotwetania tafadhali ebitina biaito ntomanyete naki tokobanga, ntomanye naki tokobanga. Lakini bono ntaete mbaborie abana baminto egento ekemo gioka. Mbora bono twancheranire toigwanane. Bono ntaete kobaboria egento ekemo abarai bonsi moteneine moikaransete aa, moikaransete igaa motwe abange. Abana baminto, aba baikaransete ntari gokwana abagusii boka. Yaani kera ewiki ekero yaera, aba bonsi pi nonya ekero tokogenda chirari twakwana. Kibagendi, Gisairo, na abachumba aba bonsi pi. Onde taiyo nonya noyomo otari kong'akera esimi ontebie ng'a omwana ominto, moino abwo egento gete nkere ntagete nkonyango, namokonya. Moino abwo egento kere ntagete nkonyango, bataiba kande nabo bare igaa aba baikaransete aa. Ekero bantebirie, ekero bantebirie, nekarakari, nabakonya. Nkamanya kobatebia iga, Aba nabaminto naki nkobatebia iga, Omongwana oyo okorokwa buna bono ekero abanto aba bare korusigwa ekomiti, osoro bagacha, nka make sure aye nkorusigwa kwarenge ekomiti, ngakorwanerera oka okabera oo. Aye nkorusigwa kwarenge the same. Inche rende, Aye aye nyarusigwa. akarusigwa obochairman lakini ngakorwanerera health, nomanyete. Aya, omwana ominto senator, ngotebi kwanza pore. Kwaeniri mama omino namasikani amanene na akoruseria egosi. Na intwe ntomanyete igaa ekero toteneine igaa omwana ominto, intwe bono ntobwati nguru ntomore buna motagete bono nkento keiyo torakore intwe tomore bono. Egento keiyo torakore, egento gioka nkogotebia omwana ominto, kwaeniri mama omino namasikani. Mama are gocha koba moyo, gose are gocha gokwa bono iga kinde ne chinguru iga, enare gocha koigwa buya sana. Aye nomanyete mama ominto buna arenge mosubati omino, Ekero akwete narenge omoke, tincheti komoenima namasikani buna kwaenire mama omino. Ngogotebi ng'a mbuya mono sana ase gwakorire amasikani amanene. Koeni kwatoretire twensi. Naende ntebi iga, mbatebi iga abana baminto, ee manyete ng'a chikura chi'ogoaka chi'obopresident echikare next year. Kera omonto aakore ekarakari buna agwekarakari. Inche bono iga, inche bono iga buna ande, karatiga amang'ana abanto bagoteba igoro y'okoragera. Abana baminto, inche ntagete kobwekana chiconstituency chinde chia Gusii. Abasubati more igaa, ekero mware koigwa ng'a omosubati nkonywa mware bogirango, imware goteba ng'a naki okogenda bogirango iga aria ase orosana ime. Nabo ere igo, mpaka ekero togotena iga omanyete ng'a bogirango naki. Nonye ba Alfred baruete aria bagateba norosana, bakaragenda gochia iga aria Nyamira. Ntari kobatebia abana baminto, inche bono iga osoro, as at now, efocus yane, chikilomita chiria chiane mbwate 116 chikobekwa erami chinyia, inche gaki naki nkora focus bono iga, nchisare kande akonye abanto bane. Abana baria bane naeire obosikari abana 50, Tiga abana bane bara graduate, tokore gochia motwarie ekero ebinto ebi nebia Nyasaye. Mogoteba, tiga nkore kibagende. Mogoteba, abana baminto mogochia mwateba ng'a baba osoro, ebakogenda ase Ruto, okoba banchete chibesa. Nekeene, nonya naye nwanchete ebesa goikaransa tata ekero obwate ebesa, ebesa negotokonya kera omonto. Ntari kobatebia iga, tiga baka ekero mogotokaribisha abana baminto, ogokaribisha omonto na obwanchani, tari kwoga na gotwogerera, okaribisha ng'a ninchu soa igaa. Finally, wenzangu Mheshimiwa Sifuna na mwenzangu waheshimiwa Babu, mimi niliingia siasa pamoja na nyinyi. Tulikianza siasa, mimi nilianza na Sifuna, nilianza na Winnie, nilianza na Mheshimiwa Babu Owino na Kibagendi. Sisi tulikuwa pamoja. Na unajua hii siasa, hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja. Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, wakati tunatangaza siasa yoyote, vile nyinyi huzungumza kule, mnasema ya kwamba William Ruto, mnasema aende nyumbani, si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani? Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii, hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja. Asante. Haya, tutulie amalize. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, Ako na salamu, mwisho kabisa, ako na salamu. Eyango, eyane gose eyango. Wacha Eyane gose eyango. Eyane gose eyango. Eya William Ruto gose eyane. Eyane orasari chinse ekiagera inche tori kong'akera kura. Aye kurera oria ogokurera taiyo iga. Inche ngokwana eyane iga. Sisi wote, sisi wote tutashikana wakati ufaao. Na sisi kama si kanisa, na kwa sababu hii ground tushakubali ni yenu, ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, nitapeana tu bado. Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma. Na William Ruto, musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake. Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa. Hata 2027 tena tu atatoboa. Asante. Asante sana na Mungu awabariki. Asante, ulikuwa na salamu.